Sané munggah. Maring lontar. Inggih, Ratu Ida Dané pamekas para pamiarsa sinareng sami sané kunggahang ri sajeroning cakepan suci sané kasinanggeh lontar. Wénten jatemu lanang istri. Boya ja sios. Sané critayang titiang kawéntenan jatma lanang istri utawi luh katekaning muani. Sampun suwé mapumahan. Bilih-bilih kawéntenan sang kekalih punika sampun suwé nyujur griya asta asrama jangkep mapikuren. Pan balang taman. Né muani. Yéning buat wasta sang kekalih pamekasané muani, wantah ja mawasta pan balang tamak. Mén balang tamak né istri. Nah, punika naler sané luh utawi sané istri uningayang titiang, wantah mawasta mémén balang tamak. Suanya sari. Désanipun. Mén balang tamak, katekaning pan balang tamak wantah irika magenah ring pradésa Désa Sunyasari. Di Bongkol Gunung Amagenah. Samalih Désa Sunyasari punika anut adung katekaning wastan désa samalih genahnyané irika ring Bongkol Gunungé. Kabawa sekar lintang asri. Nrasa tan sida antuk nyumahin buat kaluihan, buat kaasrian kawéntenan Désa Sunyasari punika. Nanging laju balang tamak. Masinangkaon pisan ri sajeroning kawéntenan sang kekalih tatkalaning nyujur grihasta asrama to, nénten prasida ngwetuang pratisentana, nénten prasida ngwetuang pianak. Krama désa caritayang. Nglantur uningayang titiang buat kawéntenan i warga banjar utawi i krama désa. Irika ring Sunyasari. Boya ja sios wantah irika pamekas ring wewidangan banjar sané asri pamekas ring Sunyasari. Brangti ring panan balang tamang. Wih, ta Déwa Ratu Agung, maka sami i warga banjar madué rasa dengki, rasa gedeg kaliwat kapining dané Pan Balang Tamak. Sami makta kayun dengki. Bilih-bilih nénten pisan wénten sang sané to ngruang Pan Balang Tamak, jeg maka sami madué pikayunan duleg dengki kapining dané Pan Balang Tamak. Duaning ipun demen jail. Napi ké maka awinan kadi punika, saduaning dané Pan Balang Tamak to mula inandaya jeg setata-setata demen jail. Maring krama désa ditu. Wih, nénten ja nyingak goba. Yén turah basa kadi mangkin sing ja pandang bulu, jot mabulu, jot sing mabulu, jeg makejang bana patuh kadayuin olih Pan Balang Tamak. Ngarahin setata tungkang. Mapan kadi punika inggihan prawerti atau pidabdab danéné ngawinang jag setata salemah dina nungkalit setata tungkas. Kadi musuh kapitui. Mapan kadi punika kawéntenan dané katekaning i warga banjar karasayang musuh bebuyutan, karasayang musuh kapitui olih i warga masyarakat. Niastu ipun balang tamak panjak melah. Mapan setata nungkalik ri sajeroning pajalan Pan Balang Tamak, demen ngaé ané madan winaya, yadiastun ké Balang Tamak punika panjak melah sakéwanten warga masyarakat nénten ja ngétang ngitung pajalan Pan Balang Tamak melah, jeg setata kasinanggeh demen nglaksanayang daya. Matu bingung. Jeroning manah. Wih, Déwa Ratu Agung, mawasana bingung paling kawéntenan dané Pan Balang Tamak ri sajeroning pakenaan. Duaning tan uning ring margi. Napi ké makawinan kadi punika saduaning dané Pan Balang Tamak marasa keplek mapan ten uning ring kangin kauh, ten uning dané ring margi. Katon jurang sané linggah. Kacingak raris wénten grembeng jurang sané dahating dalem tur maning jimbar tan kadi-kadi. Kailahin antuk pangkung. Bilih-bilih to jurangé kalinerin ban ané madan pangkung. Dalem nyekel lintang-lintang. Samaliha pangkungé punika dalemnyané pih Déwa Ratu Agung. Kadi rasa sing ja nyidang ban ngukur kaliwat kadi rasa dalem pangkungé totonan. Tanpa titi ditu ya masuang daya. Wih. Déwa Ratu Agung, mapan pangkungé totonan sing ja misi titi. Amun lantas niat yané Pan Balang Tamak masuang ané madan wiwéka, jeg prajani bisa Pan Balang Tamak masuang daya. Sakadi ada beburuan. Manut kapining wewekan Pan Balang Tamak, kéngkén ja to cara ada beburon to ané kacingak olih Pan Balang Tamak. Balang Tamak ya manyering. Kanti sida samar saru to, jeg nadak sara Pan Balang Tamak ngelur, jeg nyerit Pan Balang Tamak sakida keras keneh iané. Nyaruang takut kalintang. Ih, Déwa Ratu Agung, anggén nyamar, anggén nyaruyang, déwék iané rasa jejeh, rasa takut iané kaliwat. Tulung, tulung, napukin bangkung. Manut kapining pangraos ia Pan Balang Tamak. Woi, nyama braya, ajak makejang, mirib nyama braya madingehang. Akéngkén tiang né ngraos, ada bangkung, sira. Bangkungé wiakti tawang. Kéné, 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 jero. Padingehang munyin tiangé. Jak luar biasa anéh tapi nyata, Gering Agung sakit gedé to. Tawah bangkungé. Dija sing ada nepukin bangkung kéné. Mai, mai, pakin jero. Tanpa gigi tulungin kuda titiang. Seumur hidup jero sinareng sami, sing ja taén lakar nepukin bangkung kéné. Jak sing misi gigi, Bu. Coba pikir. Oh, seken niki, seken, mriki, mriki jero. Krama désa neka giang. Tatkalaning mireng pangraos Pan Balang Tamak gelur-gelur nyatoyang bangkung sing misi gigi, puih, Déwa Ratu Agung makesiab. Tengkejut kawéntenan i krama désa. Gargita manah né sami. Ih. Rasa manubagia, wareg tan paneda, bungah tan ngangga, kablabaran lega kawéntenan para warga désa sané wénten irika. Duaning pacang ngemolihang. Napiké makawinan kadi punika, mapan marasa yan cara majudi, oh, maan ukupan, mapan marasa, maan pikolih. Apa buin wantah bangkung. Nah, beburon ané kabuatang sing ja cenik. Beburon ané gedé, bangkung to, inih. Yan guling to, bé guling mael cara jani, inih luung né, rasa liangé sing kodag-kodag pamekas i warga banjar. Juk saup sinah bakang. Manut kapining panimbal i warga banjar, wéh, Pan Balang Tamak, antiang, né, né, né. Raga bang nyaup céléng cenik gaé to. Pokokné kéngkén ja ban pang ja bakat ya ané madan bangkung totonan to. Énggalang, antosang, antosang raga pan belang rama. Sing magigi. Yan nyegut tuara nyidayang. Apa buin lantas? Bangkungé totonan sing ngelah gigi to. Apané ja gisi, ia sing lakar berkutik. Sing ja lakar nyidang ngenah pelat to, sing ja bisa nyegut. Pokokné jeg élah, aluh to, jeg raga bang sinah lakar bakat pamekas buron bangkungé totonan. Punika pepineh banjar. Inggih, kadi punika ri sajeroning pepineh i warga masyarakat pamekas i warga banjar sané maboros ring tengahing alas. Wiréh seken ya miragi. Napiké makawinan kadi punika saduaning sampun sumeken pisan kapiragiang napi luir sané kapiterangang olih Pan Balang Tamak. Gelis nyagjagin Pan Balang. Ih. Nénten ja ngetang-etung napi malih. Jeg sasa nyagjag pamekas nyagjagin Pan Balang Tamak. Sarauhé sami marengung. Tatkalaning rauh raris ring tengah pamekas genah Pan Balang Tamaké pih jeg nungkalit ten rasa liangé punika karasayang jeg prajani meringis rasa kecewa kawéntenan i warga masyarakat. Santukan pajaré bobang. Sané ngawinang rasa tan tarima kawéntenan i warga masyarakat mapan pangraos Pan Balang Tamak jeg mataluh nyuh sombong, jeg setata mamauk. Tanpa bukti Balang Tamak kenyir nguningang. Wih. Jeg kenyir-kenyir. Kéngkén ja cara sakuni Pan Balang Tamak tatkalaning ngraos nguningang kapining i warga masyarakat. Bangkungé sing misi gigi, maka sujatiné pangkung sing matiti. Oh, to, to. Kéto nyén. Balang Tamak ngomong aris. Inggih. Ratu Ida Danén titiang pamekas para pangrenga sinareng sami. Né mangkin critayang titiang, buat kawéntenan dané Pan Balang Tamak, Irika ring tengahing alas, tatkalaning maboros, kala irika makadi pan balang tamak nimbal raris. Ida dané kejang. Inggih, pidagingné mamitang lugra titiang, pamekas ida dané sinareng sami sané wénten iriki ring tengahing alas. Durus ida dané nonton. Wih. Ida dané titiang sinareng sami to. Boya ja nyumbungang, boya ja titiang ngajum. Durusang, cingak, cobalah lihat. Asun titiang paling celang. Yadiastun ké ida dané madué cicing gemrong, wénten ané galak tan kadi-kadi, cicing titiangé bingil, sing misi bulu, judig to, sakéwala cicing tiangé celang. Kadi rasa apa makelisikan jeg tepuk ban cicing tiangé jero. Janten ja cicing borosan. Yén kéto té, pelaksana ya to pidabdab cicing tiang nyén ngorahang sing cicing borosan to. Dija alihang kadi rasa sék-sék gorék ketok semprong keriting kéor kélor sing jeman ngalih. Buka cicing tiang yadiastun berag. Pih. Kapir kidang ipun ulung. Mapan cicing tiangé nak mula dueg, pinter kadi rasa, ento nak mula siasat yoné, gigis kapérakin kidangé, ajak prajani ulung sakéwala daya nganang daya. Diastu ngangsun nu mecakal. Samalih, yadiastun ké cicing titiangé engsut kaing-kaing. Sakéwala, nu masih ia nyakal, nu masih ia ngongkong, nu masih ia galak. Asun jero ané sami Sadurungé ampura titiang jero nggih. Boya ja titiang ngenistayang, boya ja tiang ngenunuyang buat kawéntenan asu yata cicing jeroné. Tuara ada ané galang. Yadiastun ké goban cicing jero niki jeg onyang serem, onyang-anyang sakéwala, sing ja ada, sing ja ada ané galak, sing ja lakar mintulin. Patut katibenin dosa. Manut kapining uger-uger, manut kapining peraturan to, berdasarkan hitam di atas putih niki nyén jero. Cicing yata kuluk ida dané patut keni dosa kénten. Niki sampunang tiang iwang, sampunang tiang pelihang niki nyén. Mula kéto gawe-gawe ke jero. Manut arah désa. Menawi té ida dané titiang kantun éling. Ten yén ida dané titiang inget kadén sampun sumeken arah-arah ané kasobiahang olih manggala désané, jero. Kabawa selanggana. Boya nyén titiang uning, boya tiang nasikin segara tan wénten kadi punika, tiang marasa kapining déwékan. Belog titiang makilit ri sajeroning raga, to. Kadi rasa belog tiang magandong. Ida dané titiang iwang ri sajeroning peraturan uger-uger ring kawéntenang désa adat niki iwang jero sareng sami. Maring sesiar prajuru. Tiang kantun éling, samalih tiang ten jeg engsap niki ring napi sané kasobiahang, napi sané kasiarang olih para manggala désané. Ida dané keni danda. Maka cutet puniki jero sinareng sami duaning ten nganutin peraturan, ten nganutin kapining sané kasinangga uger-uger, ida dané sami keni dosa, kecuali tiang ten keni dosa niki. Yén arita sampun jangkep, i krama désa. Inggih, sakadi ngatak wayah, nyongkang-nyongkang titiang rikalaning ngwacén daging cakepané puniki, né mangkin critayang titiang pamekas kawéntenan i krama désa. Dané kelian durung prapti. Irika ring pasamuan agung uningayang titiang makadi kawéntenan dané i jero kelian durung prasida ngrauhin. Bolang tamak nganggén galang. Wih. Kesempatan bagi Pan Balang Tamak bersilat lidah. Jeg cara Ida Pedanda Mang Darma Wacana. Pan Balang Tamak ané polih kesempatan duké punika. Masuara macukang. Mapan merasa kapining padéwékan menang to, merasa kapining padéwékan unggul, wih, Déwa Ratu Agung, jeg mecuk idat, mecuk alis, duké punika Pan Balang Tamak. Inggih krama. Sareng sami. Pidaging nimamitang lugra titiang, jero pamekas krama désa sinareng sami, tiang dumun nyelang galah bos-bos nggih. Jeg juariang tiang jawab tiang niki. Mapan perlu masih. Terus, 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 terus. Ento ada tan cicing tur sending. Menawi ta ida danén titiang sampun nyingak to. Tur maning sampun lektekang, tegarang, tegarang, cingakin, tegarang, tegarang tolih. To kadén ada tain cicing di sambing sendin wantilané jero, coba laliat. Sira purun ngajengan tai punika. Sampunang tiang sengguhang éwér nyén jero. Pang gering sakit gedé tiang sing adopa éwér nyén, tiang sampun uning. Tiang suba nawang. Ajeng-ajengan jero sing-sing ni saté kambing, ayam bakar, gurah minyaknya to. Cobalah lihat, nika wénten tain cicing di sambing sendin wantilané, sira sané purun ngajeng. Titiang nyadia mangayahin. Pét pradé to, ida danén titianga sinalih tunggil menawi purun ngajeng tain cicingé punika, titiang sumanggup, titiang misadia berdasarkan hitam di atas putih, bermeterai 10.000, kesaksi, kén jero mangku, klien adat, klien dinas, pokokné tiang sumanggup lakar ngaturang ayah, jero. Menang i krama désa. Wih, Déwa Ratu Agung, duké punika jeg pramangkin makesiat meneng kawéntenan i krama désa. Sané tuara ada. Sakadi sesenggak ketalo bingkah betén biu gumi linggah ajak liu. Belahan pané, belahan paso. Ada ané kéné, ada ané kéto, péngenah pelad kawéntenan i krama banjar duké punika wénten sané ma-chatting-chattingan, wénten ané ma-SMS-an, ngalih YouTube, pamekas ngalih channel Gita Santi Channel alih. To, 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 to. Ngenah pelad kawéntenan i krama désa. Wénten sané masesimbing. Sakéwanten duké punika sinalih tunggil wénten i krama banjar sané masesimbing sapunapi? Mangorahang balang tamak jelema sinting. Manut kapining to pangraos i warga banjar, pih. Jeg tidong-tidong ia, ané sing ja karuan-karuan kasatuayang olih Pan Balang Tamak, tain cicing katundén naar, to. Saja jelema buduh, saja jelema sinting, putih kuning, jelema kangin kauh Pan Balang Tamak, doktor nguang jak makejang. Pan Balang jani kacarita. Nglantur, uningayang titiang makadi kawéntenan dané Pan Balang Tamak. Kapupungan tengah wengi. Nénten ja wénten angin, nénten ja wénten ujan, nadak sara Pan Balang Tamak. Pih, ja kapupungan tatkalaning tengah lemeng. Sakadi ada anu juhang. Tatkalaning kaimengan yata kapupungan, kénkén ja serasa ada anak maang pajalan, ada anak mitujuhang. Lakar ada baya pati. Déwa Ratu Agung, karasayang olih dané Bapan Balang Tamak. Kénkén ja lakar katibénin pati nyujur tanahé ané wayah, ané kasinanggeh matain locokan padem. Mén Balang ya kajaritene. Sangkaning rasa jejeh, sangkaning rasa takut yané kaliwat, mawasana digelis kajeritin makadi kurenan danéné pamekas Mén Balang Tamak. Waduh, adi. Mai malu. Tuh, adi. Adi somah beli sing ja ada dadua, sing ja ada telu pamekas adi. Mén Balang Tamak mai, mai. Pakin beli malu adi. Né adané raosang. Jén ké makrana beli nadaksara ngaukin buka ragan i déwa, saduaning ada ané buat lakar satwayang, buat lakar raosang beli. Mén Balang gelis nyaga jagin. Nénten ja ngetang-ngetung napi malih. Makadi kawéntenan Mén Balang Tamak, jeg sahasa nyagjagin somah dané. Ditu laut negak ya marep-arepan. Ih, tu Déwa Ratu Agung, sangkaning rasa sayang, sangkaning rasa tresna kawéntenan sang kekalih Mén Balang Tamak katekaning Pan Balang Tamak, pih, yan turah sengak sakadi mangkin CLBK, cinta lama bersemi kembali, marep-arepan pamekas kawéntenan Pan Balang Tamak katekaning Mén Balang Tamak. Sajiwatman beli Déwa. Tuh, adi, adi sang jegég I Déwa, nak beli ngelang jegég orang beli Déwa nak mula saja. Satmaka jiwatman beli ragan I Déwa adi. Ada angsap wanaké anguning. Yén dadi téh anaké buka beli ngidih kapining ragané Déwa. Duh pesan I Déwa nyén lakar ngengsapang akéngkén sapari-dabdab, sapari-undukan iraga ané malu. Rikala anu awi muda. Ané sing nyidang lakar anaké buka beli ngengsapang, dugasé beli nu teruna, I Déwa masih nu teruni, to. To ané mula sing ja nyidang lakar ngengsapang adi. Kala peteng kadi mangkin. Nah, kéngkén kadén rasa manubagya, rasa liang beliné to, cara jani petengé kadi rasa sing ja nyidang ngengsapang adi. Wus wayang balik mulih. Nah, yén pidan ané ngetrén anaké mabalih wayang, mabalih drama. Yén jani kan sinétron jaman era globalisasi, jaman perubahan, sakéwala ané ingetang beli, dugas iraga mabalih wayang. Teka hujan balas tun. Duh, Déwa Ratu Agung. Yan uli dija kadén nada aksara, jeg ujan bales ngécél tan kadi-kadi to tuun adi. Di banjaran masayuban. Nah, né sing nyidang engsapang nyén nostalgia beli dugas i totonan to. Malaib ngalih don biu nak dugas to sing ja ada pajeng to. Don biu sét-sét pasranting lecutan ajak dadua, sakéwala maan lantas kesempatan mémon itu di Balé Banjar. Teruna truni milu ngempi. Sakéwala dugas totonan nyén adi sing ja iraga dogénan ané maembon ditu, mapan liu ajak mabalih wayang, maembon seka truna-truniné makejang ditu, mapilpil kéngkén ja cara pinang ané ada di panci, kéto nyén dugasé totonan. Adi. Di tengah sapu saling sigi. Ajak dadua. Wih, Déwa Ratu Agung. Dugas ento ané ngetrén, ané terkenal jaman sarung kurma to. Beli masarung kurma dugas ento. Sing majalér to. Celana dalam kan. Ditu bo lantas saling sigit di tengah sarungé to, Adi. Hujan bala magrudugan. Ih, to Déwa Ratu Agung. Jeg nadak sara, uli dija kadén. Tau-tau jeg ujan bales, mimbuh kerub-krebek, misi lantas gerudug-gerudug. Sayan peteng, sayan dingin. Suba sinah pesan, sayan ngametengang to. Cuacané jeg sayan ningin-ninginang to, Adi. Sing memon medang sekan. Mapan balai banjaré totonan cenik suba sinah. Sakluir sang ané membon seka truna, seka truni, jeg makejang, madesekan kéngkén ja cara prangka ajak amplop, jeg setata némpél terus. Liman beli milu melali. Ah, sing jelek nyén anaké buka beli nyatuyang ngortoang nostalgia beli ngajak I Déwa dugas malu. Yan jani nak melali ada kardis, ada kesenggol, milah-ilah nak melali, sakéwala dugas i totonan, liman beli nakal sekali adi, jeg melali ya di tengah sarungé. Adi masih milu sudi. Ih. Sakéwala I Déwa sing nyak kalah awah, I Déwa maan masih melali di tengah sarung beli to. Milu masih I Déwa ngusudin to. Majengsap beli nanti nyatuyang sakéwala I Déwa beruntung I Déwa. Maan I Déwa mangisian di akah carang kayun beliné gedé to. Ini siteng akah kayun beliné, yén beli lén saja bebeki kawiné magisian beli di ambung I Déwa nyeming, sing nyeleketek beli pungkat. Oh, kéto nyén ceritaan beli dugas i malu adi. Ngardi manah ulangun. Nénto suba ngawinang Sapang anaké buka beli. Sing ja nyidang sapang nostalgia beli tempo dulu, rasa ulangun, rasa liang. Keneh beliné sing ja nyidang lakar ngengsapang. Angkihané madekesan. Wih, jeg makita kedék beli adi. Angkihan beli dugasé né malu. Aduh, aduh. I Déwa masih kéto. Ah, ah. Oh yes, misi oh yes, waduh. Cuk, aduh, sing nyidang beli ngengsapang adi. Adi Mén Balang tamak nyeragan I Déwa adi. Tangkahe ruduk paling. Abuina dugasé totonan to nyén adi, grudugan tangkah beli kénkén jeg cara laguruak cetuk, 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 cetuk. Wih, jeg ngrudug tangkah beliné adi. Ada keruk galang tatit ngawe sambrang. Wih, jeg nadaksara teka li dija kadén. Oh, tatité galang maglanaran, makejang, jedor! Kénkén jeg cara bom Bali satu ané ada di Kuta, jeg samrak makejang, sing ja ngitungang ujan, sing ja ngitungang belus licitan, bubar dugasé totonan di balé banjaré adi. Mas kumamang ngudiang ento raosang beli. Tatkala kadi punika kawéntenannyané mawasana né mangkin katimbal olih Mén Balang Tamak, duh beli, beli pamekas Pan Balang Tamak nyeragan I Déwa. Teng ngudiang to buin lakar raosang beli, teng ngudiang ento buin bakat obat abit beli. Wireh suba liwat Encén ké makrana buka akéto nyén beli, mapan galahé totonan suba liwat, suba dija kadén, méméhan tiang buin inget, buin tusing. Doto buin ingetang, doto buin lakar obat abit beli. Dayan ada anak amiragi. Encén ké makrana buka akéto, tiang sing jelek, tiang nu jejeh doyan-doyan, lantas ada nak madingehang to ané bakat suksekelin tiang di hati. Iya. Ngawi lek jero aning manang. Apa buin lantas iraga, bok suba cara di airport Tuban, gigi suba keliling kota, pawahé to, ji kuda lek ati saget ni lantas dingeh kén wargané makejang tekéto beli, beli bagus. Uduh adi Pan Balang Tamak né nyawurin. Malih katimbal olih dané Pan Balang Tamak. Tu adi, adi somah beli Mén Balang Tamak sayang ragan I Déwa adi. Wiré ada kaluang. Tegarang malu inget-ingetang, tegarang malu kenehang to, ada kala, ada waktu anaké ngorahang. Ada ibi jani lan maning. Ada lemah ibi, ada né jani, kéto masih ada lemahé buin mani to madan Sang Hyang Kala, Sang Hyang Waktu, kéto adi. Tuara dadi ban masahang. Mapan ané kasinanggeh rwa binéda, liang sebet ala ayu suka dukita, sing nyidang iraga lakar ban masahang to nyen adi. Unil kada jani urip mani mati. Nah, ipidan iraga lekad to adi, jani iraga maurip di jagat sekala, to pét pradé, sing nu suéca kawiné, suba sinah iraga lakar nyujur tanah wayah, ané kasinanggeh matén locokan, padem mati, mati ajak makejang, lakar to nyen adi. Impasin tan sida. Iya, diastun ké ngendih pabahané to, makeber mirip kabisané, yan suba gantin lakar mati, sing nyidang lakar ngimpasin, sing nyidang lakar ban ngelidin. Wiréh mula isin gumi. Lencén ké makrana buka akéto réhning to, mula isin gumi, mula isin jagat to, liang sebet, suka dukita, sing ja nyidang lakar ban ngingsapang, sing nyidang lakar ban iraga ngelidin. Kéto adi apang datang. Kéto pesan nyen adi, Mén Balang Tamak, somah beli anaké buka I Déwa, pang gumanti I Déwa sumeken tatas. Yan turah basa cara jani, iraga bisa merencanakan, Tuhanlah yang menentukan. Da to sangetanga, adi, adi Mén Balang Tamak, jalan tamtamin di sajeroning kauripan iraga. Manggo lara tuara dadi. Ban ngelidin. Nah, kéto masih rikalaning iraga nemuang ané banan lara sakit, to mapan suba gantin iraga, sing ja nyidang lakar ban iraga masang, sing nyidang lakar ban ngelidin. Suka tan sida jemah. Nah, kéto masih adi, ané madan liang, ané madan i suka, sing ja nyidang lakar iraga nguber, sing ja nyidang lakar I Déwa iraga nyemak. Yan pét beli manggo mati. Pét pradé, Ida sesuunan sing suéca buin kapining ragan beli, nemu lantas anaké buka beli ané madan pati. Mogi adi tan nyebetang. Sanget nyén pangidih beli kapining ragané déwa, pét pradé. Beli suba lakar ngemasin mati, da pesan nyén i déwa lakar sedih, da pesan i déwa lakar nyebetang buat sapatilar ragan beli kapining ragan i déwa. Mangguh lara tuara dadi. Ban ngeliding. Inggih, Ratu Ida Dané pamekas para pangrenga sinareng sami. Né mangkin nglantur uningayang titiang piteket yata raos Pan Balang Tamak kapining Mén Balang Tamak. Nah, uduh adi-adi Mén Balang Tamak yén somah beli anaké buka i déwa. Yéning suba lakar katibénin lara, sing ja nyidang, sing ja nyidang iraga lakar ngelidin, kéto adi. Suka tan sida jaman. Kéto masih nyén adi, adi somah beli nyén anaké buka i déwa, ané madan liang, ané madan suka, sing ja sida lakar iraga nguber, sing ja sida lakar iraga manyemak. Yan pét beli mangguh mati. Pét pradé tan suéca kawiné. Sagetan beli lakar nyujur tanah ané wayah matén locokan padem mati lantas beli adi. Mogi adi tan nyawabetang. Diolas nyén anaké buka beli, arepé kapining ragan i déwa, da pesan i déwa lakar sedih, da pesan iraga i déwa lakar nyebetang buat sapatilar anaké buka beli. Diolas, diolas ati Mén Balang Tamak. Mén Balang Tamak gelis nyelak menyawurin. Mapan kadi punika pangraos Pan Balang Tamak, mawasana katimbal olih Mén Balang Tamak kasawurin. Sedih tan ireng. Ngudiang kéto raos beli, nyén anaké ngelah somah sing ja lakar sedih to. Maka jatiné sing ja kodag-kodag rasa dukita, rasa sedih tiangé anggon beli somah, beli Pan Balang Tamak. Ngudiang beli ngraosang mati. Yan dadi té pangidih tiang arepé kapining beli, sing ja dadua tetelu tuah ja beli anggon tiang somah. Ngujang Raos mati ané satuayang beli, sing ada raos ané lénan ané lakar satuayang beli. Jejeh titiang madingehang. Apa men buin ané sandang lakar kebaangang tiang kapining padéwékan beli, yan suba nyén ngraosang mati, nyén anaké sing jejeh, nyén anaké sing lakar takut. Tuah ja sing kodag nyén rasa ajerih, rasa jejeh tiang anggon beli somah beli. Manyawurin pan balang tamak tur makenyih. Mapan kakilit dening rasa duhkita kacingak pamekas Mén Balang Tamak olih Pan Balang Tamak. Wih, ya sada kenyir manis Pan Balang Tamak ri kalaning manimbal. Da jejeh I Déwa. Kudu adi, adi Mén Balang Tamak somah beli nyén anaké buka I Déwa. Di tepengan i buka jani da I Déwa lakar ngelah keneh rasa ajerih, ngelah keneh lakar jejeh, da pesan, da pesan nyén adi. Makejang ento lakar mati. Sakeluir ané idup dini lantas ada di jagat sekala adi, makejang lakar mulih ka tanah wayah, makejang lakar nyujur ané madan mati. Pabesen beli né pireng. Makecutet nyén adi da liu raos, melahang, mirengang madingehang akéngkén paselep yata pabesen beliné dina ané jani. Panumaya yan pét beli saja mati. Nah, mapan angkihan ban milih kéto anaké ngorahang pét pradé. Di kuda kéngkéné sagetan beli saja lantas mati. Ada arta brana. Ngelah lantas beli ané madan arta brana, di sajeroning beli mapakraman ngayah pidan maan bati, maan asil dini ditu. Ento kemit apang singin. Ngidi olas, ngidi olas adi sanget beli mapangidian kéngkén ja ban I Déwa lakar ngebangang to, nyingidang, pang ja sing ada anak nawang to, sekenang-sekenang nyén madingehang pamunyin. Kaanggén arta pusaka. Buin asil yah tuh pikolih beliné saumur beliné totonan to. Pang nyidang ja lakar anggon Arta pusaka yan turah basa cara jani dadi harta karun to. Ingetang pesan melahang-melahang nyilibang raos beliné. Beli mati pakardin agungé dini. Makojatiné matin beliné to sing ja ada lén, beli suba tatas, beli suba nawang, ané ngainin Ida Anaké Agung, Ida Sang Prabu. Payasin beli pang Pangidih beli kapining ragané déwa, bangkén beliné ingetang pesan nyén adi. Payasin kéngkén ja bani déwa lakar ngiasin beli, pang kacingak melah, pang rasa nudut anaké nyingak. Makampuh lan mudang putih. Buina panganggan beliné nganggon saput, nganggon kampuh, kéto masih nganggon udeng ané mawarna putih. Tan bina kadi mamantra. Rikalaning I Déwa ngemit nongosin lantas matin beliné, kéngkén ja pang cara anaké ané ngujarang japa mantra, tekéto nyén pangidih beli arepé kapining adi. Layon beli genahang di tongos pipih. Kéné adi, adi somah beliné anaké buka I Déwa. Makejang pajalan beliné tuah jenung kalit, anaké nganginang beli ngawangang, kéto masih nyén layon utawi kasar ban beli nyatuyang bangkén beli. Genahang yata tongosang, dija ja tongos pipisé. Ditu, ditu, adi. Pejang di langgatan. Pang sing nyén I Déwa makesiab, rasa tengkejut. Ané noro-noro, ané tidong-tidong ia panagih beli to lakar gumanti sida nyén I Déwa ngisinin, tongosang nyén pejang nyén bangkén beli di langgatan. Nah. Pipisé di peti mati. Cara raos beliné busan pajalan beli tuah nung kalit mabading, pipis harta barana ané kagelahang beli mas, pérak, berlian, makejangé totonan ditu nyén tongosang di tongos yata di peti mati. Jangkutin ento ngrahina. Sakéwala, nyén ingetang pesan pabesen beli to, jangkutin salemah dina, da nganti I Déwa mideh-ideh ngalahin pipis totonan ané tongosang I Déwa di peti mati, tekéto adi, adi Mén Balang Tamak. Sayan wengi Balang Tamak. Sayan ngametengang, sayan-sayan wenginé kaliwat. Sakéwanten Pan Balang Tamak, nénten pisan arep, nénten pisan Pan Balang Tamak marasa pian. Munyin jangkrik ramya. Ih, Déwa Ratu Agung, suaran I Buron Jangkrik duké punika, wih, jeg ramé nitang kadi-kadi. Balangé masuara jangin. Saling pungulin suaran ia I Sato pamekas buron ané ada di cariké to. Suaran jangkrik, suaran balang to. Milih-milih jangih tan kadi-kadi. Mirib cirin nemu sangkala. Masrana, iya, tumajalaran suaran balang katekaning suaran jangkrik punika pinaka cihna, pinaka ciri kawéntenan Bapan Balang Tamak nemu sané kabaos kadukitan, nemu sané mawasta kasangkalan. Cinarita Balang Tamak sampun pejah. Nggih, Ratu Ida Dané pamekas para pamiarsa sinareng sami, né mangkin gelisin titiang nyritayang kawéntenan Pan Balang Tamak sampun nyujur tanah ané wayah sané kasinanggeh matain locokan padem. Wiréh kening cetik luih. Sané pinaka wiwitan Pan Balang Tamak mati, sangkaning punika keni cetik, keni racun, sané becik yata sané. Mén Balang Tamak ngéncolang. Ih, Déwa Ratu Agung, tanpa samandana, sada gegésonan, sada ngéncolang pisan makadi Mén Balang Tamak. Kadi pabesen lakinnya. Wantah ja nutin napi luir sané sampun kapiselap, kapibesen olih Bapan Balang Tamak. Kapayasin sarwa putih. Yadiastun I Mén Balang Tamak padidian misadia tur maning mrasidayang punika nagingin mayasin antuk busana yata panganggé ané mawarna petak. Magambahan tamulilingan. Anggén ngiasin. Bilih-bilih Irika raris kanggén nyangkepin punika wantah ja tamu lilingan, gumanti sida masuara pagrieng kadi punika inggihan unteng tetujon nganutin kapining sapatitah yata pabesen Pan Balang Tamak. Yan tatasan tan binaya matri sandya. Wih, Déwa Ratu Agung, yén nika té raris lektekang pedasang suarané tamu lilingan tan pénah sakadi sang sané nguncarang puja Tri Sandya. Nguncar mantra masamadi. Samalih layon Pan Balang Tamaké sakadi sang sané nguncarang japa mantra matri sandya tatkalané nangun tapa barata yoga lan samadi. Ya. Di balé gedé masila. Wantah ja irika magenah pamekas ring balé gedé tur maning jangkep masila. Jero kelian tur kagiang. Sarauh irika makadi kawéntenan dané I Jero Kelian jeg nadaksara tengkejut rasa makebiak. Ring Sang Prabu matur geling. Kala irika raris sang pinaka duta I Jero Kelian matulak wali nyujur purian saha ja ngawéntenang atur ring Ida Sang Prabu. Nguningayang racun drué nénten mabukti. Sarauhé irika ring purian pamekas dané Jero Kelian ngawéntenang atur ring Ida Sang Nata wantah ja cetik Idané nénten prasida maciri, nénten prasida mabukti. Naweg Ratu Balang Tamak nénten pejah. Manut kapining atur dané Jero Kelian, inggih, pidagingné mabitang lugra titiang Ratu. Nyekala titiang nyingakin pang ring agung sakit gedé nika Ratu, boya ja ngawi-ngawi, cetik Ratu tan mintulin samaliha Pan Balang Tamak. Nénten jeg madaging lamin nyet mati, tan mati niki Ratu. Mamantra ipun kapanggih. Boya ja titiang ngawi-ngawi niki, pang ring agung sakit gedé ten wénten rekayasa niki berdasarkan kenyataan, tiang sampun nyingak niki. Hah? Pan Balang Tamak jeg bisa mayoga, nglarang tapa brata yoga semadi, mamantra Pan Balang Tamak niki Ratu. Titiang pastika ngantenang. Sakadi atur titiang wau, boya ja rekayasa, niki adegan nyata, madasar antuk ciri bukti niki. Yén ngaba titiang HP, pasti foto titiang Ratu niki sampun jeg masila tiding ban belang tamak santai. Sang Prabu kadi tan ngegeng. Yadiastun kadi punika, inggihan atur pamekas parekan Ida Sang Nata, sakéwanten Ida Sang Prabu nénten percaya, nénten pisan Ida ngegeng. Duaning tembé kadi mangkin. Napiké makawinan Ida Sang Nata madué pikayun kadi punika, sangkaning makruyuk godel nembé inggihan pamargin Ida tatkalaning ngracun nika sakadi sané kaaturang olih Sang Pinaka Duta. Cetik mangan tan ngardi aja temone mati. Manut kapining pikayun Ida Sang Nata, wih, dadi bisa kéto. Yan monto té, dija-dija nyén racun yata cetik ané pabang gelah kapining sira jeg pastika mati. Adi tumén jani nungkalik pan balang tamak sing nyidang mati, brengsek sakit gedé pan balang tamak. Kadi punika manut sajeroning pikayun Ida Sang Murdaning Jagat. Kayun Sang Prabu jagat maboya. Mapan rasa percaya nénten wénten malih, manut sakadi pikayunan Ida Sang Nata jagi maboya, jagi mencoba yén turah basa kadi mangkin. Yun cetik nénten sidi. Wih. Déwa Ratu Agung, nénten ja ngetang ngitung napi malih makadi Ida Sang Murdaning Jagat. Ya pramangkin kainum makadi cetik, makadi racun punika. Gelisang cerita Menawi té para ida dané pamekas para penonton yata pangrenga sinareng sami nénten sabarin malih niki mireng cerita Pan Balang Tamak jagi lanturang tiang. Sang Prabu Ida mangkang. Manut sakadi sesenggaké senjata makan tuan. Ida Sang Nata sané ngadi cetik, sané kalintang luih mautama, Ida sané nginum né mangkin, risampuné kainum né mangkin Ida Sang Prabu sampun war, Ida Sang Prabu mangkin mangkat. Panjaké sami mangeling. Nyingak kawéntenan Ida Sang Mawangrat sampun ngemasin pejah. Mawasana makasami Yan pala panjak Idané nanang kadukitan. Sedih samalih toyan pangaksiannyané nyuracap tanpa pegatan. Masambatan. Bas gelis ngaganin orti. Manut kapining pakurimit I Panjak sané nang kadukitan. Tuh, beli. Kéto masih adi ajak makejang. Dong sampun, dong suba ya lantas Ida Anaké Agung lina. Bes percaya kapining kabar. Bes percaya kapining ané madan média sosial. Jeg saasa ngega, dong sampun ya lantas cetik ané mautama karasain. Ngemasin raris Ida Anaké Agung pejah. Duh, Ratu, Ratu sesuunan titiang. Ampura, ampura titiang, pinaka parekan I Ratu, tan mrasidayang ngwéntenang atur Ratu. Sampun puput, puput cara. Inggih, sakadi ngatak wayah, nyongkang-nyongkang titiang ngwacén daging cakepané puniki, ri sasampuné Ida Anaké Agung pejah, samalih layon pan balang tamak kasinanggeh paican Ida Betara, bilih-bilih sampun kasembah olih para warga désané, né mangkin ri sampuné puput raris sapolah palih upacara sapunapi. Sané mangkin petiné kaungkab raring. Wih. Déwa Ratu Agung. Peti sané kasinanggeh paican Ida Betara, samalih sané kabaktinin, né mangkin kaungkab irika. Krama désa kedah tau Napi ké makawinan kadi punika? Wih, jeg makasami krama désa jeg penasaran. Kénkén bana pang nawang ja pang sida katatasin. Nah. Inggian paican Betara. Sané kasaratang, sané mula kadotang olih krama désa, kénkén ya paican, ané madan, paican Ida Betara. To ané mula kabuatang, to ané mula kasaratang. Durma kesiap wantah bangké neka panggung. Nungkalik sayuwakti manut sakadi unteng tetujon i warga masyarakat, nyingak paica tau-tau bangké ané katepukang, bangké ané kacingakin. Sawan pan balang tamak kasumbang. Yén rerehang, yén Yén alih ta ring dija-dija ja, anaké ngaturang sembah pangubakti ring kahyangan, ring punyan taru ané ageng, né jeg malénan pesan, sawan pan balang tambah, layon pan balang tambah, ané kasumbah bakti. Metu sekel sebet sami. Pan balang tambah sané kasinanggeh musuh bebuyutan, musuh kapitui, né mangkin bakat kasembah olih i warga masyarakat, dong, sampun né raris ngawinang suksekel, ngawinang sebet ri sajeroning pakenehan. Sunia sari leteh kejang. Wih, Déwa Ratu Agung, duké punika makadi para désa Sunia Sari kaliput dening letah, kaliput dening rasa sekel. Duaning tau ka pura sawa ngranjing. Mapan sampun kapastikayang, sampun maciri cihna bukti, inggihan sawan pan balang tambah to ka jero pura punika ngranjing. Krama désa raris parum. Mawiwitan kadi punika kawéntenan i warga banjar, i krama désa ngwéntenang pasamuan, ngwéntenang peparuman. Gelis sang punang carita. Né mangkin jaga lanturang titiang, jaga gelisin titiang nyeritayang buat sapamargi cerita pan balang tambah punika. Kasungkemin pacang ngardi karya agung. Daging pasangkepan duké punika duaning kahyangan kalancubin dening sebel. Kala irika raris para wargané sampun cumpu makarya agung utawi nangun yadnya. Pan balang tambah kaabinang. Rikalaning nangun karya agung, sang sané kacuntakan makasami punika patut kaabinang mawastu katekaning pan balang tambah linggih Ida Sang Nata, pisanan punika nglaksanayang pitra yadnya yata pangabinan. Sinarengan ring Nrapati. Wih. Mula nasib pan balang tambah luung to. Yadiastun ké demen ngika daya. Ya, yan turah cara jani ya. Matunggalan pan balang tambah katekan Ida Sang Nata, ya bareng-bareng mabinan. Kadi punika di sajeroning polah palih. Makadi pamargin dané pan balang tambah katekaning linggih Ida Sang Nata. Mangda setata kaingetang. Inggih Ratu, pamekas para pangrenga sinareng sami sané oneng ring Gita Santi, pamekas sané sering nonton YouTube Gita Santi Channel, mangda ja setata kaélingang, mangda ja setata kaingetang. Tan mawali krama désa ngardi pelih. Masrana, iya, té majalaran pamargin Ida Sang Nata katekaning cerita Pan Balang Tamaké puniki. Nénten malih makadi i warga désa maparidadap yata maparilaksana sané iwang. Anggén warisan kapungkur. Bilih-bilih masrana yata majalaran ceritané puniki, anggén sepat siku-siku, anggén warisan kapungkur wekas. Désané ngardinin genah. Nah, ja, i warga désa mapiranti yata majalaran ngardinin punika genah yata otos. Tur palinggih Pan Balang Tamak kasungsung. Sapatilar Pan Balang Tamak punika ngemasin pejah, ngawit punika raris i warga désa ngaryanang genah, ngaryanang palinggih, samalih palinggih punika kasungsung. Kadi tuduh karma pala. Mamula jagung ngalap jagung, mamula padi ngalap padi, malaksana ané jelé sampun majanten, sampun pastika. Pidabdab ané jelé jagi katemokang, mawasana né mangkin warga masyarakat, warga banjar nyungkemin inggihan panyiwian Pan Balang. Mula tuah daging gumi. Mapan rwa bhinéda ring jagaté tuah sing ja dadi pasahang, jelé melah. Suka duka, ala ayuné totonan sing ja dadi pasahang, mula tuah ja pamargin jagat, tuah ja peduman linggih Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Puputing punang carita. Inggih, pinaka pralinaning daging carita yata daging satua sapunapi? Sunia sari sida rapti. Wih. Déwa Ratu Agung, kawéntenan makadi para désa pamekas Désa Sunia Sariné kalintang degdeg landuh sutrepti ikanang negara. Saling tulung tepesa lirang. Polih para wargané makejang saling tulung to. Pamekas pamargi gotong royongé punika sané rumaket, sané setata melimbak. Krama pakedék pakenyum. Napi malih kawéntenan i krama désa pakedék pakenyum, patuh cara iraga jani mageguritan, ngwacén geguritan pan balang tamak. Kan pakedék pakenyum, Tut. Yan sing pakedék pakenyum, dok apan iraga nyidang nyilakang galah, pang prasida ja napuk nganti suud cerita pan balang tamak. Terus lanturang. Duaning tan wénten curiga. Samalih sané ngawinang pakedék pakenyum kawéntenan i warga masyarakat, i warga banjar, nénten wénten malih niki musuh kapitui, nénten wénten rasa curiga punika nénten wénten malih. Asa asih tata tentram kerta raharja. Saling asah, saling asih, saling asuh to, makejang to. Kerta raharja kawéntenan jagat té, sastra maosang ring Rig Weda sinalih tunggil. Wahai pamanusia, berkumpullah bersama, berpikirlah ke arah satu tujuan yang sama, seperti yang telah aku gariskan. Samakan hatimu dan satukanlah pikiranmu agar kau bisa mencapai tujuan hidup bersama, berbahagia, serta damai dalam kesejahteraan, sejahtera masyarakat ring sunia sami. Gong ampura aturang titiang. Inggih, Ratu Ida Dané pamekas para pangrenga sinareng sami, nénten lali titiang sareng kekalih pamekas. Tiang Ketut Sumarta. Titiang Pan Bayu ABCD nglungsur agung pangampura, Ratu. Majeng ring pamiarsa sami. Panglungsur agung pangampuran titiangé puniki wantah ja katur majeng ring sang sané seneng, sang oneng, inggihan mirengang makadi daging geguritané puniki. Janten akué sané kirang. Ring sajeroning titiang wacén punika taler negesin gegitané puniki, majanten tuna luih kirang ring sajeroning nganutin kapining unteng tetujon Ratu Ida Dané pamiarsa sinareng sami. Inggihan basa sareng pupuh. Sakadi atur titiang wau, sangkaning tamet titiang kalintang, kadi rasa belog titiang makilit ring sajeroning padéwékan, sampun majanten tuna luih ring sajeroning tuna paribasa, samaliha nénten anut kapining sor singgih, nika té banget tunas titiang agung pangampura, Ratu. Wantah sida titiang ngayah. Boya ja titiang nasikin segara, satmaka Yéh ujan ketelan, ulung di tengahing segara tanpa wiguna kadi dasa kawéntenan titiang. Wénten raris titiang ngaturang ayah rahina kadi mangkin wacén punika taler negesin sangkaning masrana antuk ayah-ayah titiang sareng sami. Diastu kedék kéwanten sareng ngawé ramya. Iya, diastun kéwantah akidik ri sajeroning daging inggihan wewacénan tiang. Taler, tetegesan titiang puniki menawi ta nénten nganutin ri sajeroning undang tetujon banget tunas titiang sakadi sesenggaké. Yéning meli bawang, sampunang yén ka taman ayun, ngiring ka paguyangan. Yéning wénten iwang, sampunang unggahang sajeroning pikayun, ngiring ampurayang. Pinaka wusananing atur, cutetang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.